Hola, buenas, ¿cómo andamos? Hoy les vamos a traer un unboxing de la 1650 de Asus. Esta tarjeta gráfica es de nivel básico que ofrece un buen rendimiento en juegos y aplicaciones de productividad. La misma trae una memoria de video GDR5 de 4 GB. Contiene un diseño de doble ventilador que ayuda a mantener una temperatura baja a la hora del usado. Tiene un bajo consumo de energía, lo cual puede ser suministrada solamente con la ranura PCI Express. Y tiene una gran variedad de puertos de conexión, incluyendo un DisplayPort, un HDMI y un DVI. Y déjame en los comentarios, ¿qué placa tenés o cuál andás buscando?